dígrit agus fáilte. Inniu, by tú ag fécint orasán. Tá an tuarasán site I nua Ereach, America. Is orasán mór é. Seo an hala. Tá dat lia na bali, agus tá cófra sa hala. Seo an chistean. Tá cúntar jazz sa chistean. Tá da lia an gistean. Tá dúirteal agus scona agus tá aighin sa chistean. Tá oileán sa chistean freisin. Seo an seomra lapa. Tá labba dúbalta sa seomra lapa. Tá solas. Tá da curcra na bali. Tá da bán an garpéid. Agus tá spéir an síláil. Tá sailsí cosúla réaltaí an síláil. Seo seomra lapa a dó. Tá labba mhór dúbalta sa seomra lapa. Tá da gurm na bali. Tá telefís mór sa seomra. Agus tá linn snáva sa seomra. Tá caithear sa seomra freisin. Seo an seomra sí. Tá telefís mhór sa seomra agus tá tullig bán sa seomra. Tá urlóir aimid an agus tá rugga an urlóir. Tá plandaí sa seomra freisin. Seo an seomra folca. Tá folcadáin mór sa seomra. Tá sé jazz. Agus tá fuinneog mór sa seomra. Tá tú ábalta nua Ereach a eáil tríd an bhuineog. Níl gordín ag an teach ach ag an orasán. Níl gordín ag an orasán ach tá balcón ag an orasán. Tá bord agus cathaoireacha an malcón. Sin an teach tá costas €1,000,000